Sa famille paternelle était originaire du Midi de la France, Var et Bouches-du-Rhône. Il a vécu à Deuil-la-Barre. Il obtient un premier prix au conservatoire et joue aussi bien des drames, des comédies de boulevard ou des opérettes, s'installant comme le tonitruant, au phrasé déphasé du cinéma français. Il aborde le cinéma muet dès 1911 avec Albert Capellani à qui l'on doit dès 1909 le premier long métrage français, L'Assommoir. En 1929, il passe au parlant avec La route est belle de Robert Fleuret. Connu pour sa forte personnalité, il est l'un des plus singuliers seconds rôles du cinéma français d'avant-guerre et d'après-guerre. Dans la lignée de Jean Tissier et Julien Carrette, il occupe l'écran avec une telle présence qu'il fait souvent oublier les nombreux navets auxquels il participe. On se souvient particulièrement de sa formidable voix saccadée, et de sa diction parfaite. Dans le film Marie-Martine d'Albert Valentin, il adresse à Bernard Blier, qui joue son neveu, sa réplique la plus célèbre. « Tiens ta bougie droite ». On raconte qu'à la troisième reprise de la repartie, c'est le public qui répondait. Il a joué dans près de 79 films parlants, surtout des comédies, sous la direction de 57 réalisateurs différents, pour la plupart prestigieux. En 1948, il signe, de l'anagramme Nin Route à Serbaf, des mémoires parfaitement farfelus, sous le titre Douche écossaise. Il était également très bon clarinettiste, et l'auteur de plusieurs chansons et scénettes qu'il interpréta sur scène au début de sa carrière. Pour la comédienne Danielle Delorme, Saturnin Fabre était un comédien halluciné. Toujours selon elle, c'était un acteur baroque. Certes, il y avait un grain de folie en lui, mais il était furieusement intelligent. D'une grande lucidité, il incarnait l'excès. Saturnin Fabre s'éteint en 1961 dans sa propriété de Montgeron, terrassé par un œdème pulmonaire. Il est inhumé au cimetière de Carrière-sous-Poissy dans les Yvelines. Il ne s'était jamais consolé de la mort de sa femme, Suzanne-Marie Benoît, survenue en 1957 avec laquelle il s'était marié le 26 novembre 1925 à Paris 18. Le Festival de Cannes lui a rendu un hommage tardif et posthume, en 1962.